การสอน IELTS ที่นี่เป็นการสอนไลฟ์สไตล์สอน thinking process การสอน fundamental ที่มาด้วยประสบการณ์นะครับ IELTS ไม่ใช่ข้อสอบที่สามารถจำ tip and tricks แล้วก็เข้าไปทำได้ Teacher เขา encourage ทุก move ของเรา We choose to focus on learner autonomy. Learners involved, actively engaged in their own learning processes. It's more important to learn it with the native speakers for a number of reasons. Candidates will have a range of different accents from different native speakers to examiners from the UK, USA, South Africa even. Having a range of native speaker accents, very important in that IELTS test context. Cambridge ปีนี้ก็เป็นปีที่เรายังครองความเป็นหนึ่งทางด้าน IELTS ในประเทศไทยเราได้รางวัลประกันคุณภาพภายในยอดเยี่ยมจากกระทรวงศึกษาธิการ 4 ปีซ้อนนอกจากเราจะช่วยน้องๆทำคะแนน IELTS ได้ดีเรียกว่าเป็นการเจาะข้อสอบเรามีเทคนิคต่างๆมีอาจารย์ซึ่งมากประสบการณ์เรายังมุ่งเน้นที่จะดึงความสามารถทางภาษาอังกฤษของน้องๆทุกคนให้ขึ้นมาอย่างถาวร New Cambridge New Possibilities